I den otro informe, ayera tardi chauffeur di diferente autobus di varios districto a sinta na mesa cu Minister di Turismo, Transporte, Sector Primario y Cultura pa asina trece nan preocupacion padilanti. Na prome instante, taxistanan a sali afo y tabata bruha di locual cu tabata tin den e ley, decreto ministerial, y a pone mas preocupacion bou di e chauffeur di autobus y nan na nan turno a pensa cu no tabata na su lugar. Sin embargo, na momento cu a sinta cu e mandatario na mesa por comprende mas di locual cu ta trata e ley specifico y e decreto ministerial cu e mandatario a bin cune. Alexander Lambrinos, cu ta core e bus B83, B83. Ta duna di conoce cu e reunion di mandatario y DTP a bay hopi habri. E minister a tuma tur su tempo pa aclara tur e inquietud di e chauffeur di autobus cu nan lo por tabata tin. Awor e grupo cu ta sinta cu e mandatario lo ta bay back na nan seno y duna informacion pa tur e miembronan pa asina hunto aclara e diferencia di opinion cu por tabata tin. E reunion tabata uno habri. Minister a tuma tur su tempo hunto cu e departamento di DTP a aclara tur cos cu nos, nos a sali satisfecho. Awor cu nos lo bay back cu tur informacion back na nos miembronan, pa hunto nos aclara e diferencia di opinion cu tin, pa di un manera hopi duidelijk, den detaye nos a splica kico tur ta nos obligacion y nos derechonan, y tabata hopi duidelijk. Pa ta sincero cu bo, e un beleid. Un beleid no por para riba ley. E minister bin cu e maneho aki, ta juist gewoon pa aclara cierto puntonan, pa tin mas duidelijkheid den su maneho, anto pa evita bendemento di permiso y pa evita cierto cosnan cu eigenlijk ta contra ley. Anto pa duidelijkheid, el a publica e MBA aki. E punto tabata hopi duidelijk den reunion. Oficialmente nunca tabata un derecho automatico cu nos lo bira, nos ta doño di nos vergunning, cu automaticamente un miembro di famia lo haye. Semper tur minister den pasado y esun actual tin derecho di evalua cada situacion na base di circunstancia nan ta aproba. E ta mustra su disponibilidad pa sigui coopera. El a priminti cu e no tin pakico cambia. E unico cos ta e no kier e kier pa tur hende comprende cu e no ta willing pa coopera ni cu bendemento ni cu nada cu ta contra ley. E parti di hulpchauffeur nos a splica. Nos ta respeta su opinion, pero no cu nos ta full di acuerdo cu e maneho di e parti di hulpchauffeur. Pero esey nos hunto cu tur otro chauffeurnan lo bin back ariba dje y trece nos reaccion. Nos ta comprende su ponencianan, pero di otro banda nos tambe tin nos obligacion financiero, etc. Y tin cierto riesgonan cune, cu no cu nos ta 100% di acuerdo cu e parti ey, pero si nos tin comprendimento pa e maneho cu ta riba. Na momento cu tin un acuerdo financiero, semper tin riesgo. Anto, ami ta prefera cu ami lo por kies un persona cu ta cumpli cu ley pa core pa mi y no cu ban bisa gobierno of DTP ta apunta un chauffeur cu mi no conoce. Ta un tiki fastioso pa mi laga un hende cu mi no conoce, tambe haci uso di mi vergunning y mi tin un acuerdo financiero cune, cosnan por bay robes, mi no tin ningun garantia, anto esey ta un tiki fastioso pa nos.